Saya datang ke sini mau minta pertanggungjawaban pada Pak sekeluarga. Pertanggungjawaban apaan? Ladang jagung dan sawah milik warga di sini terkena serangan hama ulat bulu. Dan ulat bulu itu berasal dari tanaman cabenya pada Pak. Heh, yang sekate-kate main nyalahin seenaknya. Emang udah musimnya hama. Ngapa jadi nyalahin ulat tanaman dari cabai saya? Mas Arya, bisa jelaskan? Saya sudah menerawang. Lu juga sebagai... Lu bisa nggak sih? Pijit, pijit, pijit. Lulus-lulusan SMA nih. Hah? Pilok-pilok kan? Pijit. Ada yang mau dipijit? Ada dong. Bapak, tukang pijit ya? Ini gelap banget sampai matiin lampu. Oh enggak. Bapak pakai kacamata. Oh, iya. Ah. Pak, tukang pijit. Tukang pijit. Kebetulan nih ini saya sakit nih Pak, leher saya Pak. Oh bentar saya lihat. Ah ini mah dikunci stang. Ntar bebek, kunci stang. Nggak bisa nengok dong, Pak. Begini doang nih kayak kipas angin wartel. Ini sakit ya Pak. Oh, yang begini masalah guling. Salah bantal. Itu maksudnya. Ini kayaknya masuk angin ya. Iya Pak, aduh, liatin deh, liatin Coba. deh. Wah ini kayaknya anginnya ngumpul nih. Angin keluar, Anda sudah dikepung. Ampun, saya nggak ketangkep loh. Kalau angin tuh dipijit, bukan diancem. Nah itu. Emang diancem kayak lu dong? Jangan diancem dong. Nih, sini nih. Ini aja jadi security. Security. Ah, gimana? Ah, ide yang bagus. What's a fair? Dia bisa kumanfaatkan. Bang, ini Bang. Abang kan kayaknya kalau jadi tukang pijit nggak bagus deh. Bosen nggak? Bosen. Bosen. Mending abang kerja aja di rumah saya. Jadi apaan? Jadi satpam. Ya, jadi siapa? Mendingan tukang pijit. Nggak, kalau security? Deal. Sama aja. Satpam security. Sama aja bener. Otak lo hilang. Gajinya berapa dulu nih? Kalau murah ya nggak mau. Jelasin, Mi. 500.000. Ya, 500.000 kecil banget. Kalau Berapa? setengah juta? Deal. Nih baru gaji 700.000, 800.000 nggak mau. Setengah juta deal. 900 nggak mau? Nggak mau. Mau setengah juta? Setengah juta. Ngomong sama barongan. Gue nggak mau, ya. Pakai kopong. Ya. Deal ya berarti ya setengah juta. Deal, deal. Eh, Mulai sekarang, Iya. kamu kerja di rumah saya. Tenang, semua yang masuk sini saya interogasi. Benar. Saya pemilik rumah ini. Ya. Pemilik rumah ini. Pemilik rumah ini. Misalkan kalau ada orang lewat nih, coba gimana? Misi, ada satpamnya. Saya satpamnya. Iya. Ini bukan pintu, hording. Wow. Apa yang diketok? Gitu ya makanya tegas ya. Iya, tegas. Tegas. Bisa ya? Bisa. Bisa. Marah-marahin ya? Oh, iya. Bagus. Udah, sambil kita tunggu tuan, Iya. ya, kita nonton aja ini dia. Ledang Legenda! Aye datang ke sini mau minta pertanggungjawaban pada Pak sekeluarga. Pertanggungjawaban apaan? Ladang jagung dan sawah milik warga di sini terkena serangan hama ulat bulu. Dan ulat bulu itu berasal dari tanaman cabenya pada Pak. Heh, yang sekate-kate main nyalahin seenaknya. Emang udah musimnya hama. Ngapa jadi nyalahin ulat tanaman dari cabai saya? Mas Arya, bisa jelaskan? Saya sudah menerawang bahwa semua harta kekayaan Pak Dava dan keluarga itu berasal dari pesugihan dengan siluman ulat bulu. Hah? Nah, kalian bingung kan? Gugup kan? Berarti bener dong. Kalian harus mengganti rugi semua kerugian warga yang ada di kampung ini yang ladangnya diserang oleh hama. Kalau tidak... Kalau tidak apaan? Seluruh keluarga Pak Dava akan jadi tumbal oleh siluman ulat bulu. Nyak, Babe, burung ajaib ini bisa menolong dan memusnahkan hama-hama ulat bulu itu. Ya, aku akan memanggil teman-temanku untuk memakan ulat-ulat bulu itu. Dia ngomong tuh. Baiklah, aku terbang dulu memanggil teman-temanku. Baik, burung pipit. Kebetulan, sekarang Babe mau ke hutan. Lu mau ikut nggak? Boleh, Be. Tuh, lu bawa tuh kapak. Wih, ayo pegangin kayak superhero ya, Be? Cibutin dari gua hantu. Bukan, Be. Gundala Putra Petir. Hah? Malah ngaco. Wiro Sableng 212. Iya itu. Eh tapi tuh kampak jangan dibawa, punya tetangga. Pak Sobri Art tuh mau dipakai syuting sebelah sono. Udah nggak apa-apa, kita bawa golok aja. Udah deh, ya. Ayo pamit deh. Cing, Cang. Keling. Manuk. Kok jadi nyanyi sih? Iya, maaf deh. Yaudah deh. Ayo mau ke kota ya. Semoga sukses di kota. Eh, Cang, Cing. Iya, jangan lupa video call nanti kalau kangen ya. Emang punya HP? Ya, kali aja nanti kalau Babe sukses kan dikirimin handphone. Iya, tenang aja, Mon. Ya udah, Cing, Cang, keling manuk inteng, cineteng. Ah, jadi nyanyi lagi. Udah sana. Yaudah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati. Iya. Mon. Udah, ayo sekarang kita ke kebun. Min, Mei, lu pasti bahagia banget nih, senang banget kan lo dapet kakak cowok. Ih, Alamat, nggak akan diperhatiin lagi nih Ayah sekarang. Negatif amat otak lo. Keseringan ngobrol sama burung sih, jadi sering dengar kabar burung. Udah deh, Mei, ayo dah kita masuk. Jangan ngikutin dia ngobrol sama burung. Sinyal kagak tau aja. Sekarang kan dia udah mulai ngobrol sama semut. Biarin. Ayo dah. Ya gitu deh Isabella, sekarang aku makin merasa tersisihkan. Dulu Mei Mei yang diperhatiin, sekarang pasti si Momon tuh yang diperhatiin. Sinta, lagi ngapain Bang? Ini lagi nyari daun, disuruh Babe. Oh, nyari daun buat apaan? Lalapan. Di sawah banyak, tadi Umi sama Sinta ke sono, tinggal metik aja. Bukan, ini daunnya bakal obat sakit perut. Nyari obat sakit perut di hutan, apa kata dunia? Nih, obat sakit perut yang paling ampuh. Wah, bener nih. Bagi dong, ayo sakit perut nih, numpang berobat ya. Wajib dong. Ya elah, timbang numpang doang, masa kagak boleh? Orang naik pesawat juga cuma numpang doang, bayarnya yang mahal. Abang ikut-ikut sakit perut. Ah, bayar berapa ya, ha? Dek, kita bukan tukang warteg. Yuk, makan. Ya, Dede, ayo makan. Makan. Hah? Gendeng. Babang. Kali ke usaha gua beli kebaya dengan sistem MLM yang kayak ayo jalanin, Pok. Ih, Pok, jangan sedih. Tuh, kebaya-kebayanya, Pok. Kredit. Ini nggak ada orang apa di rumah ya? Mari. Kredit. Di mari. Oh iya. Lupa di rem tangan. Emang mobil. Pok, ayo mau lagi nih, bulanan kredit panci. Oh iya, tadi dulu ya, ayo ambil dulu. Ih. Kredit, mau nggak? Beli 2 panci gratis 1 gayung, beli 1 gayung gratis kompor gas. Ayo udah kagak level nih sama barang-barang desa. Ayo juga udah mandi, udah kagak pakai gayung. Pakai apaan? Sendok teh. Situ minum obat. Permisi. Ada yang mau krek telur? Telurnya ada telur naga loh. Itu kayaknya kebayanya bagus-bagus tuh. Bagus banget, Bang. Tuh, lihat tuh. Ini Ayi bikin dengan kreativitas dan selera yang tinggi. Waduh, ini pedagang keliling ngumpul nih. Ada hajatan apa di sini? Bang Opang, apa kabar? Oh iya, ini Bang, uang kreditnya. No kenapa no Kang Kerak Telur? Tampangnya kagak enak dilihat kayak pengen disambit. Dari pagi kerak telur aja nggak laku. Bang, Pok, ngomong-ngomong tentang usaha jualan nih, gimana kalau mau laku, Ai kenalin ke dukun kenalan Ai di hutan. Waduh, Pok, tahu nih. Ini maksudnya apa ini dukun-dukun? Kali aja tuh dukun ngasih jimat, terus usaha kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh ya Ayah sama Mpok Umi ke sana? Ngapain? Mau ikut nggak? Ya udah besok mau ikut aja. Aduh, mana lagi tuh si Dapen sama si Bowo? Main kabur aja ya. Manajer kan Ayah. Dikira ratu lebah kali Ayah. Pakai baju kuning hitam begini. Rumah tuh dukun tuh. Kagak sadar Ayah. Lari cepet-cepet. Tahu-tahu dia nyampe rumah dukun. Kayak Kenal sama itu orang. Oh, Dapel sama Bowo. Lagi ngopi-ngopi. Samperin. Bagus lo, hah? Bagus lo. Gua dikejar-kejar sampai tahun sampai nyusruk ke semak-semak. Lu enakan berdua, ah, ngopi. Jangan marah-marah. Gak enak sama Pak.